Incredible Story Manipur ngasisu aigi nungsiraba viewers singidamak 2021 da release tawkiba animation movie Family Fantasy da best tawba Raya and the Last Dragon gi movie puduna laksari. Fare adudi mayam adu ada tawduna matam manghandabi movie romda oina mai onsilasi. Movie asina haurakpada ikoida Raya kauba film asigi main character lawgaduriba nupi asibu magi oiba sa amada tungduna ulai. Raya na mafam asida magi oiba thokiba story amabu lirai. Makoina leiriba mafam asi chahi kharagi mamangdadi yamna ningthijana fajana leirami. Aduga mafam asi paradise amagumna fajana semkatuna su leirami. Mafam asida mamangai matamda Dragol amadi miyuiba singa punna leiminarami. Makoi sing asi yamna nungsi chanana su leiminarami. Mafam asida miyuiba singi masa amadi Dragol singi masaga punna sanaminaduna Sam thagminaduna harau tayamna leiminarami. Adubu matam kharagi matungda makoina leiriba mafam asida Ibn Spirit kharana attack tawraami. Karigumba Ibn Spirit asina thengkiba miyoiba amadi Dragol sing adu mafam aduda nungi statue ama onkidoribani. Mafam asida yamna harau tayamna ingna signa leiba asibu Ibn Spirit sing aduna yamna nungairamde. Maram asidagi mafam asida leiba mipum khuding amadi mafam asida leiba khuding mokpu manghan takhannabagi damak Ibn Spirit sing asina landarakli Mafam asida uwa asangaman mayamna pik thallaga leijaramba mafam asibu makoina attack tawrakpadagi mafam asida uwa khudingmak loinamak nungda onthoammi. Ibil asina attack tawrakpa matamda sisu kauba Dragol amadi ibil singi makhuttagi nanthoammi. Aduga magi machin manau khara amasu mafam aduda nanthokpa ngamlammi. Masidagi sisu amadi magi machin manau sing punsinduna plan amabu tawrami madudi makoida leiriba power sing asi yem amagi manungda pulap hapsalasi haiduna hainarami. Jem manung asida makoigi masada leiba nungsiba peace amadi ingna tapna leiba power sing asi hapsalaba matungda mafam asida leiriba miyoi khudingmakpu nung onba asidagi makoina kanba ngamgadoribani. Asumna hainaduna makoigi power sing adubu yem adugi manungda hapammi. Makoina asumna tawbadagi miyoiba sing adudi nung olambadagi miyoibada loina onthorakpa ngamlammi. Adum oinamak Dragol sing asidi nung oliba asidagi masagi formda onthorakpa ngamlamde. Dragol sing na semamba gem asigi damak miyoiba sing asi masa masagi oiba kanglup manga thokna khaidokhirami. Aduga gem asibu munanabagi damak makoi kanglup manga asi amaga lan pangtawda tawnarami. Asumna kanglup manga thokna khaidokhriba lam asigi mamingdi Fang, Heart, Spin, Talon, Ten haina kaurami. Aduga yamna fajana ingna sikna leiramba mafam asi haujikti desert ngata oirami. Aduga mafam asida Dragol singi marakta sisu natana atopa Dragol di amata leiramdre. Hairiba wari sing asi aikoigi ifamda Rayana yamna nungaitana liba wari amasu oirami. Raya hairiba nupi asisu mafam asigi angang ama oirami. Matam pumbada maga loinadunata leiba mana joksaba sa amasu leirami. Sa adugi mamingna mahakna dudu haiduna kaurami. Raya hairiba nupi asi adventure gumba chatpa yamna pamba nupi ama oirami. Karigumba mana khudongthiba trap ama lanthokpa matamda magi sa asiga loinana punna lanthokminarami. Aduga sa asinasu magi damak mateng kaya ama pangammi. Nongma Rayana trap kaya amabu lanthokhtuna mahakna mafam amada yoraami. Mafam asida yamna luba thong amasu leirami. Thong adubu mahakna hangtoami. Aduga manungda changakpa matamdadi karisu leiramde. Adubu sisu hoina semamba gem adudi manung aduda leirami. Manung aduda changakpa matamda mahakna gem adubu senaduna leiba guard ama thengnarami. Gem asibu ngaktuna leirimiba misak asi atay kanasu oiramde Raya hairiba angang asigi mapa oirami. Rayagi mapa asi makoigi mafam asigisu chip ama oirami. Mafam asida leiriba mipum khudingmaknasu Rayagi mapabu yamna ikai khumnarami. Haibadi Raya hairiba angang asi mafam asigi chipki masani haibani. Mafam asida leiriba mipum khudingmakna Raya hairiba angang asibu aduki matik luna sana nungsina tawirami. Aduga Rayanasu mafam asida leiriba mipum khudingmakpu yamna nungsirami. Mafam aduda Rayagi mapana Rayagi mafamda makoi ani fight masa ama tawnaba hairaami. Aduga mapana makhatana asumna hairai gemna leiriba mafam asida ngasi fawba kanagumba miyoi amatana mafam asida changba ngamdri. Adubu karigumba nahakna mafam asida changba ngamba taragadi mafam asida nahak asi aduki matik kanba mi amani haibasi aina lawgani haiduna hairami. Asigi matungdagi mapa amadi Rayagi mafamda yamna fajaba fight ama tawba horaami. Matang asigi fight asisu ayengba aikoina yengba matamda aduki matik fajaba oirami.
asumna etek kaya ama chathaduna Rayana Jemna leiriba mafam aduda changsinnaba yamna kanna hotnarami mahakna yamna kanna mafam aduda changsinnaba hotnarabasu mahak fight adubudi mai pakpa ngamlamde adubu mahakna yamna haina singna Jem aduna thamliba mafam adugi sarkan adubudi mahakna sokpa ngamlammi asumna machanupina tawriba mawong asida mapa adu aduki matik haraurami aduga machanupi adubu mahakna chingkhatpiraga thagatpirami aduga machanupigi mafamda asumna makhatana hairei aikhoi ani changdana Jem asibu kanagumba amatana soktanabagi damak ngaktuna thamgadabani haiduna machanupigi mafamda hairammi mapana amuk makhata rei aikhoigi leiba asi saruk manga thokna khaidokkhrabasu aikhoi sing asi amuk hana punsinnaduna yamna nungsi chanana leiminagadawani haiduna machanupigi mafamda hairammi aduga mahakna machanupigi mafamda asumna amuk makhatana hairei tokhai na leikraba leibaksing asibu punsannanabagi damak aina dinner ama singani hairiba dinner asida tokhai na leikraba leibaksing asigi chief amadi mafam aduda leiriba parjasingbu aina loina invite tawduna mafam asida kaugani haiduna machanupigi mafamda hairammi asumna tawduna dinner adugi numit adu yawrakami dinner asida tokhai na leikraba mipung khudingmakpu mafam asida laami aduga atopa leibak amagi chiefki machanupi Rayagumna chawba manaba nupi amasu mafam asida laami makhoi ani dinnergi mafam asida thengnaduna makhoi ani yamna luna tinaraklami asigi matung makhoi ani mafam asigi matangda wari kaya ama sanarami asumna makhoi ani na wari sanaba matam asida atopa chiefki machanupi aduna mafam aduda map ama puthoraklami aduga map aduda yenglaba matungda asumna hairami mafam asida sisu hairiba female dragon asi ising amagi makhada hojik tumduna leiribani mahakna mafam asida chahi kayagi mamangdagi miyoibasingdagi yamna lapna lotuna leikribani karigidamak mahakna miyoibasingdagi lotuna leikribano hairabadi mafam asida Jemgi damak miyoibasingna lan kaya ama torokpa asidagi miyoibasingi manaktagi mahak yamna lapna chattuna leikribani asigi matung makhoi anina plan tawrami madudi sisu hairiba dragon asibu makhoi ani changduna fangnaba thisi haiduna hainarami matang aduda atopa chief adugi machanupi aduna Rayagi mafamda pendant ama gift tawrami asumna tawba asidagi makhoi ani aduki matik henna luna tinaba marup ama haibadu oikhirami asumna tawba asidagi Rayana magi marup adubu aduki matik thajarami maram asidagi mapana kanagumba amata khanghandana yamna sectionna lotuna thamliba Jem adugi manakta magi marup adubu mana puduna laami Jem adugi leifam adu hek yorokpadagidi magi marup adu mafam aduda magi mawong mataw adu change tawkhirami aduga matang aduda Rayagi mathakta attack tawraami mana ngasaidagi Rayagi mafamda marup saramiba adudi Jem asigi manak phawba Rayana mabu punabagi damak tawsinnaba oiduna leirami adugi matungdagi makhoi ani mafam asida yamna fajaba mawongda fight tawraklami atopa chiefki machanupi asigi mission asidi mafam asidagi Jem asibu tawsannaduna lawba haibasi magi soifadraba mission ama oirami aduga Rayagi mafamda mahakna asumna hairami hairiba Jem asi nakhoigi kambuna matam kayagi mamangdagi sanaduna lae maram asina hojikti aikhoigi kambuna oina amuk Jem asibu sanaragani haiduna Rayagi mafamda hairami asigi matung makhoi ani yamna tamthiba mawongda fight tawnarami asumna fight tawnarakpa matamda atopa chief adugi machanupi aduna magi masadagi karigumba pot amabu puthoraktuna mathakta maingan ama kapkhatkirami asumna mahakna tawribagi maramdi magi miyoising aduda mafam asida Jem asi leire haibagi signal ama piribani asumna tawba adudagi mafam aduda leiriba tribesing adu makhoina leiriba mafam asida loina laami aduga Rayagi mapa adusu mafam asida laktuna makhoising aduga fight tawrami asumna fight tawnarakpa matamda tribesing aduna Jem adubu munaraklami asumna makhoina munarakpa matamda Jem adu makhada taduna saruk manga thokna kaikhirami asumna makhada taraga kaikhiba mawong asida Rayagi mapa adu aduki matik mathamoi adu soammi Jem asi kaikhiba adudagi mafam asida evil spirit adu yawrakpa horaami aduga leiriba mafam adugi miyoisingbu statue olhanba horaami asumna tawrakpa aduda akaiba Jem amagi machetpu Rayagi mapana paikhatlaga evil adugi mamangda thamami asumna tawruba adudagi evil adu makhoigi manakta changakpa ngamdraduna maning halammi tawriba mataw asi uba matamda mafam aduda leiriba chiefsing aduna mafam aduda lemhoriba Jemgi akaiba saruk mari adubu makhoigi chiefsing aduna amamam khunakhirami
Asumna jam adu khulaba matung mafam aduda masana masabu protect tawjaduna mafam adudagi chenkhirami. Raya amadi mahaki mapasu mafam adudagi masabu protect tawjaduna chenthoraglammi. Asumna makhoina chenthorokpa matamda Rayagi mapa adudi magi miyoisingbu mayam ama kallubagi masa adu yamna tamthina soammi. Asumna masa asi aduki matik tamthina sokpana maram oiraga mahak mafam aduda chenba ngamlamde. Rayagi mapana Rayagi mafamda asumna hairami. Aina nangbu thajai maram asina nahakna aikhoigi kingdom amadi leiriba jemsing asibu punjinduna nahakna aikhoigi kingdom asibu ngaglakadawani hairami. Aduga mapana amuksu makhatana hairai aidi mafam asida adumak leihorage adubu nahakti mafam asidagi kingdom asibu kannabagi damak mafam asidagi satkhro haiduna mapana machanupigi mafamda hairami. Asumna hairaba matung Rayagi mapana Rayagi mafamda jam machet adubu piduna mahak ising aduda langtharami. Asumna Rayana isingda langthagraba matungda mapa adu mafam aduda evil spirit laktuna mapa adubu nungi stesu mafam aduda olhalammi. Senna si change tawduna aikhoida chahi tarukki matungda Rayada amu ulai. Mafam asida mahakna turengi khongul liduna turengi makhada Sisu hairiba dragol asibu leiri khanduna mahakna Sisubu thiba laklibani. Mahakna asum thiba lakpa matamda telgi leibak jausalaklammi. Karigi damak mahakna Sisu dragol asibu thiribano hairabadi mahakna thajarami madudi mafam asida thoiba khudong thiba thodok asibu Sisu dragol asina loina kanba ngamgani haiba asi. Matam asidadi Rayana jokjaba sa adusu aduki matik chaurami. Maram asina mahaki sa asibu mahakna gari amagumna thaubasu yarami. Rayana chaliba mafam khudingmak magi sa asiga punna chatminnarami. Aduga khudong thiba tarakpa matamdasu sa asinasu magi mateng kaya pangduna protect kaya tawbirami. Adugi matung Rayana turen amagi mapanda jauraami. Mahakna yaurakliba turen asigi mapan asi telgi turen mapandani. Mahakna asumna thajarami madudi hairiba mafam asida Sisu dragol asi soidana lei haiba asi. Mafam aduda mahakna Sisu dragol adubu tholaknabagi damak lai khuramami. Asumna tawba matam aduda Sisu dragol adusu mafam aduda thoklakami. Sisubu uba matamda Raya aduki matik haraurami. Aduga Rayana Sisugi mafamda asumna hairami. Matam kayagi mamangdagi aina nangbu thiduna laklibani. Haujikti nang amuk hinkalaklabanina aina haibawa nangna khara yaw aduga aigi matengsu nangna khara pangbiyu hairami. Matang asida Sisu hairiba dragol asi yengba matamda aduki matik cute oirami. Rayagi makhutta pairiba jam adu uba matamda Sisu adu aduki matik haraurami. Aduga Rayagi mafamda Sisuna asumna hairai nangna pairiba jam machet adu aikhoina semkhiba jam adu natra haiduna. Adudagi Sisuna jam aduda thengba matamda magi masa adu mangan ama fudoraklami. Matang aduda Rayana Sisugi mafamda asumna hairami aina nangi mateng lauduna kai khraba jam machet sing asibu amuk hana punsanaba pami. Asumna punsanaraba matungda aigi ipa amadi mafam asida leiriba miyoi singna nungi statue oliba asidagi amuk hana hanagi fivamda halakpa pami. Haujik fawba chahi 3 suraba asi makoi statue onduna leiribani. Matang aduda Sisuna asumna hairami hairiba jam adudi aigi ichilinaw makhoi mayam tawduna sembirambani. Adubu matam aduda aidi aduki matik pikli. Hairiba jam machet asi karigumba punna suna leirabadi aina jam asibu punna punsana handuna nangi baba amadi leiraba mipum khudingmakpu kanbasu ngamgani hairami. Aduga mafam asida hanagumna normal oihanbasu yani haiduna Rayagi mafamda Sisuna hairambi. Sisuna amung makhatana asumna hairai hairiba jam singi machet sing aduda magi oiba magical power amamam jauribani. Jam machet sing adu karigumba aina loina thengba taragadi machet sing aduda yauriba magical power sing adu aingonda loina su jaurakadoribani. Asigi matung makhoi anina khanarami madudi hairiba jam machet sing asi atopa kingdom sing asigi mafamdagi laururaba matungda hanagum mafam asi fajana semasi haiduna makhoi anina khanarami. Adudagi Rayagi sa adu tungduna Sisu amadi Raya makhoi tel hairiba leiba asigi mafam amada laami. Makhoina mafam asi yaurakpa matamda trap kaya amasu leirami. Trap sing adudagi makhoi yamna heina singna amana amagi mateng pangnaduna nanthoami. Adugi matungda mafam aduda jam machet adubu leiba makhoina thengnarami. Adudagi makhoina jam machet adu lauraba matungda Sisuna jam machet adu thenguba matamdadi magi masa adu miyoiba amagi saktamda onthoraklami. Haibadi makhoina hojik phangiba jam machet asigi power asi dragol dagi miyoibada onba ngammi haibani.
Asumna makoina gem machet asi phangkhre haibasi atopa kangbugi tribe na su khangbadagi mafam asida makoisu jawraklami mafam asida yawrakliba asi Raya piklingaida maga tinakiba yamna fatraba atopa chip amagi machanupi aduni mahaki mamingna Nimari kaurami mafam asida mahak magi lanmisinga loinana laktuna Raya hoigi mafamda attack kaya ama tawraami Nimari hoina attack tawrakpa aduda sisu Raya amadi mahaki sa makoidi mafam adudagi chela ami makoina chelakpa matamda makoi ising amada tasalami aduga ising adudagi hi amada karaklaba matungda hi adugi captain bu makoina hangami mafam aduda hi adugi captain oina leiramiba asi apikpa angang masa amana oirami hairiba angang masa asigi mamingna Baun kaurami Baun gi mafamda Rayana Talon hairiba lam aduda satnaba hairami Talon hairiba lam asi ising mathakda khundaba lam ama oirami aduga matang asida Rayana sisugi mafamda asumna hairami kanagumba miyoi amatada aikoina thajaba thamloidobani pumnamak phatraba miyoi ngaktani haiduna hairami adugi matungda Bauna magi hi adubu thauba horami adubu magi hi asidi aduki matik tapna selami asumna tapna senba asida sisu adu ising manungda songthakirami aduga mahak dragon gi saktam amada onthoktuna hi adubu mahakna yamna yangna ising manung aduda selhalammi asumna tawduna makoising adu Nimari tribe kambu adudagi makoi nanthokpa ngamlammi asigi matungda Bounce hairiba angang aduna sisu amadi Raya makoi anigi mafamda asumna hairami haujikti mafam asida leiribasi ai ithanda ngaire hanadi aigi parentsinga yamna nungaina leirambani adubu aigi parentsing adudi nungda loina onkhre haiduna yamna nungaitana mahakna pau adu tamlammi asumna makoi ahumgi punsi wari asi loina chap manarami asigi matungdagi makoi ahum yamna luna tinaba marup haibadu oirami asumna makoina yamna harauta yamna lakpana makoi telongi leibak adu yaurami telongi leibak adu yauraba matamda sisugi mafamda Rayana asumna hairami nangdi mafam asida lengdana adumak hi asida leiramu aduga hairiba gem machet adudi aina lauruge haiduna sisugi mafamda hairami asumna tawduna Raya adu telongi tribe mafam aduda changsilaklami mana asum lakpa matamda angang macha amaga jong ahum amaga mafam aduda leiramiba jong amadi angang adu aduki matik salak haiba angang oirami maram asidagi Rayana porakiba gem adubu angang amadi jong sing aduna magi mafamdagi huranduna puraga chatkirami gem adu huralaga chatkiba aduda Rayana makoibu yamna fajaba mawongda tanarami matang asida uliba sin asisu aduki matik fajaba matang ama oirami Rayagi makuttagi jong amadi angang aduna aduki matik ananba mawongda nanthoktu selami adubu kona thangda Rayana makoibu faduna mafam aduda gem adubu amuk laurami angang adugi mafamda Rayana asumna hairami nang aigi mateng ama pangera adugi mahutta aina nakoida chana thaknaba amadi paisa mayam ama pige hairami matam aduda angang macha aduna Rayagi mafamda asumna hairami haujikti aigi ni haibada kana amata leitre aigi ima ipasu mafam asida loina nungna olhankhre maram asina haujikti ai nangi mateng pangage haiduna hairami matang asida makoi yamna luna tinaba marup amasu oikhirami nakal amaromda sisu dragol adu Rayana hida lengdabi leiramo haibadu leitabida mahak makoigi city adugi manung aduda changla ami aduga famiba dukansing adudagi mahakna firon kaya amabu lawduna laami asumna mahakna tawriba asida dukan famiba miyoising aduna mahakpu mafam aduda koisanduna farammi matam aduda sisuna leiriba miyoising aduda makoina lakliba adugi maram asengba loina hairami leiriba miyoising adugi mafamda mahakna asumna hairami aina mafam asida lakliba asi nakoigi mafam asida leiriba gem machet adubu launaba laklibani haiduna makoisingi mafamda hairami asumna mahakna hairuba matam aduda mafam aduda hanubi ama tholaktuna sisugi mafamda asumna hairami fare adudi nangna pamliba gem adu aigi ifamda lei lao chatlasi pirage haiduna mahakpu mafam amada puduna laami hanubi aduna mafam asida poraklibagi maramdi gem adu mahaki mafamda leirami aduga mahakna sisu adubu ibilsingna leiriba mafam amada pusalaktuna ibilsingi makutta tahannaba honarami asumna leiringai tanja aduda Raya laktuna sisubu kanbirami aduga mafam adudagi gem adusu mahakna huranduna makoi ani mafam adudagi chatkirami asumna makoina thoglakpa matamda
Rayana Sisugi mafamda gem machet adu piba matamda Sisugi pawar adu amuka hena matang aduda henkalaklammi. Makoina hi aduda yorakpa matamda mafam asida makoina thengnakiba angang adubusu hi aduda yauduna leirami. Nakal amaromda Phengi Maharani aduga magi manai kharaga wari sanabadu aikhoida ulai. Matang asida magi masanupi Nimari su mafam asida laktuna Mama Maharani gi mafamda mahangna asumna hairami. Rayana tel leibaktagi gem machet adu puduna chatkre haibasi mamagi mafamda tamammi. Masagi wasi taba matamda Maharani adu aduki matik sauningami. Matang aduda machanupina mamagi mafamda asumna hairami. Spine leibakta chalaga Rayabu fanabagi damak Royal Army bu magi mafamda sinanaba hairami. Asumna hairakpa asida mama aduna suja aduna mamagi leiriba miyoising aduda Royal Army bu machanupiga puna spine leibakta chatnaba order tawrami. Nakal amaromda Raya hoidusu spine leibakta yorakami. Spine leibak asi jangan manungda leiba leibak ama oirami. Aduga leibak asigi akoiba asisu una loina wal khajanduna leirami. Asumna makoina makoigi manung aduda changake tawba matamda makoigi chip aduna thaamba lang amagi manungda makoi thurami. Asumna tawduna chip aduna Raya amadi sisu makoi ani thaurina punsinduna wari sanaduna mafam aduda leirami. Asumna makoina leiringai aduda bounce hoi hida lehoba kangbu adu laktuna spine gi chip adubu phajinduna thaurina punsinduna thamami. Asumna makoina leiringai tanja aduda Nimari gi kangbu adusu mahaki yamlaba lanmi sing puduna mafam asida laami. Adubu luribadi mafam asigi chip asinatana mafam asida leiriba lanmi singbudi ibil gi makhutta loina nungi mutrida onkrabani. Rayana chip adugi mafamda matau karamna Royal Army singdagi makhoibu nanthokani haiduna hangami. Matang asida mapanda Nimari gi kangbuna spine leba asida attack tawnabagi damak magi lanmi sing aduna mai chaklaba ten singbu makhoigi mafamda kapselaknaba thaurang tawduna leirami. Asumna leiringai aduda spine leba konungi chawraba gate adubu Rayana hangtuktuna mapanda thoklak ammi. Asumna Rayana thoklaktuna Nimari gi mafamda challenge tawrami. Makhoi ani asumna challenge tawladuna mafam asida fight tawrakami. Makhoi ani na fight tawbagi mawong asi aduki matik yamna fajaba haibadusu oirami. Makhoi ani na asum fight tawrakpa matamda Rayabu Nimari na aduki matik yamna tamthina phurami. Asumna Raya hoina phunariba asi Sisu hoina su lona yengduna leiribani. Rayana sokpa mataw adu uba matamda Sisu tumina leiba ngamdraduna Rayagi mateng pangnabagi damak mahak mafam aduda changaktuna Rayagi mateng pangami. Asigi matung makhoi hi aduda amuk laami. Hairiba hi asida spine leibaki chip adusu mafam asida leirami. Tawriba mataw asida spine leibaki chip adunasu yamna harauraduna Sisugi mafamda mahaki gem machet adubusu pirami. Aduga mahakna asumna hairami aina thajai madudi nahakna soidabida leiriba miyoising asibu hanagi punsida amuk halhalakpa ngamgani haibasi aina thajai haiduna hairami. Asumna gem machet adu phangba matamdagi Sisugi power adu amuka hena hengalaklammi. Matang asida mahakna phangiba power asi nongbu chuhanba ngambagi power oirami. Aroibada makoina gem machet asi lawgadoribasi leibak ama khata ngairami. Hairiba leibak adudi Pheng leibak asi oirami. Pheng leibak hairiba asi ngasaidagi makhoiga fight tawnaduna leiriba Nimari gi mamana chip oiba lam asini. Matang asida makhoina Pheng leibaktagi gem machet asi lawnaba wari sanarappa matamda Sisuna Rayagi mafamda asumna hairami. Hantaki gem lawba asidi khana chaina tawdana yamna fajana wari sanaduna mafam asidagi gem asi lawse haiduna hairami. Adubu Rayanadi Sisuna hairiba wafam asi yaramde. Adubu Sisuna Rayagi mafamda gyan tanaba asumna hairami. Nahakti yamna ing tappa ningthau amagi machanupisu oiribadi. Maram asina nahak aina hairiba asi jaw. Hantaki gem lawba asidi fajana makhoiga wari sanaduna khana chaina tawdabida lawsi. Mafam asida leiriba miyoising asi loina fattaba ngakta nate afabasu kaya ama yauribani haiduna Sisuna Rayagi mafamda hairami. Asumna tawduna Sisuna Rayabu magi kingdom aduda puduna laami. Mafam asi heart hairiba Rayagi mapana chip oiramba mafam aduni. Mafam asidani gem asibu thamduna Rayagi mapana ngaktuna leiramiba adu. Makhoina mafam asi yauraklaba matamda Sisuna magi machin manaw Dragol sing adubu Rayagi mafamda ulammi. Haujikti makhoi nungi statue loina onduna leirabani. Rayagi mafamda Sisuna asumna hairami. Aigi isil inausing asina aibu thajaduna aigi ifamda gem asibu sinabirambani. Aduga makhoidi haujik nung onduna leire. Asumna aina gem adu sijanaduna evil spirit sing asibu aina loina fajinduna thamkibani.
Aduga nangi baba chip adunasu nangbu thajaduna nangi nafamda jem machet asi sinaduna leibak asibu kalaknabagi damak sinaramba natra haiduna sisuna hairammi. Asumna sisuna hairakpa asida Rayanasu yarammi. Matang asidagi makoina khanarami madudi angang oiringaida Rayaga tinakiba nimari aduga amuk hana tinaduna wari fajana sanaraba matungda jem machet adubu launaba haiduna makoi wari sanarami. Asigi matungdagi Rayana nimariga wari sananabagi damak mahakna mana pirakiba pendel aduga chithi amaga iduna angangsing aduda tawraga nimarigi mafamda pihallammi. Asumna tawduna nimari adusu makhutta jem adu paiduna Rayaga unanabagi damak laami. Aduga makoy anina unaringay matam aduda Rayagi friendsing adusu mafam aduda laami. Matang aduda ni Marina Rayabu thajaramde. Aduna mahak masa adu sarang aduna layrami. Magi jem adu mana nung amagi mathakta thamduna Rayagi mafamda mahakna tien amana attack tawnabagi damak em lawduna layrami. Matang aduda Sisu Dragol adu laktuna Nimaribu gyan tanaba hainabagi damak mahakna tawrami. Asumna tawringay tanja aduda Nimarina soiduna Sisu Dragol adugi mafamda tien aduna kapkirami. Asumna sisu adu tien na panba adudagi mafam aduda layriba turen aduda tasen kirami. Asumna sisu na hek turen aduda takiba adudagi turen adugi ising adu loina kangkirami. Asumna turen adugi ising adu kangkibadagi evil spirit adu makoygi feng laibakta changakpa ngamamdaba adu loina changakpa ngamrammi. Nimari adu matang aduda yamna kiraduna magi jem machet adubu pairaga makoygi konung tamna chatkirami. Sisuna sikiba asida Raya adu aduki matik sawraduna makoygi feng laibaki konung aduda Nimariga fight tawnanabagi damak mafam aduda mahak Nimarida challenge tawba laami. Asumna tawduna Raya amadi Nimari makoy ani mafam asida yamna fajaba mawongda fight ama tawraami. Aduga nakal amaromda makoygi mapan adudadi Ibin spirit aduna attack tawraktuna makoygi mafam aduda layriba miyoysing adubu loina nungi saktamda statue olhanba hawraklabani. Matang aduda bounce amadi magi sasing adu tawduna mafam aduda layriba miyoysing adubu jemsing adu amamam paiduna makoyna mafam adudagi kanbiduna layrami. Nakal amaromda Raya amadi Nimari makoy ani fight tawrakpa matamda Rayana Nimaribu matang aduda hatke tawrami. Adubu matam aduda Nimarina Rayagi mafamda asumna hairami nangna aibu hatkanu nakoyna jemsing asibu punsanaba honarakpa matam asida aina nakoygi su mateng pangge haiduna hairami. Nimarina hairaiba wahai asida Rayana su thajarami. Adudagi mapanda mahanga yenthorakpa matamda miyoysing adu loina nungda olaga ibinna attack tawrakpa adu mahakna urami. Adudagi Nimarigi mafamdagi mahakna jem adu paiduna chakraga mapanda layriba miyoysing adubu mahakna kalammi. Asumna Raya hoina tawriba mataw asi uba matamda Nimari matang asida gyan taraklammi. Mahakna su khalami madudi layriba kingdom sing asi amatani haiba asi. Adudagi mahaksu mapanda thoklaktuna Raya hoiga punna tawduna miyoysing asibu kanbada masu yawrammi. Matang asida ibin spirit ki power asi aduki matik kangkhalaklammi. Matang aduda Rayana karigumba amabu sisuna hairamba ningsingami madudi mahaki masin manaw sing aduna sisubu thajaduna jemsing adu sisugi mafamda sinaramlaba matung makoy sing adu nung loina onkrabada sisuna tawduna miyoyba sing asibu nung olakpadagi kalakpa ngamkibani haiba asi. Adudagi Rayana magi kambu sing aduda asumna hairami hairiba jemsing asi Nimarigi mafamda loina pikro haiduna. Adubu magi kambu adunadi Nimaribu thajade mahak asi thajaba yaba mi nate haiduna hairami. Matam aduda makoyna pairiba jem machet adusu mangan phudu amba adu musi nganba hawraami. Asumna tawrakpa aduda magi miyoysing adubu thajanabagi damak Rayana mana pairiba jem adubu Nimarigi mafamda sinarami. Aduga Nimarigi mafamda asumna hairami nangna hairiba jemsing asibu loina punsalaktuna miyoyba sing asibu loina kalakani haibasi aina nangbu thajai haiduna jem adu piraba matungda mahak evil spirit aduna thengbadagi mafam aduda nung onkirami. Rayana asumna nung onkiba adudagi magi kambu adusu mana pairiba jemsing adu Nimarigi mafamda loina piduna Rayagi manakta sangsinduna makoy pumba nungi statue loina onkirami. Asumna tawduna Nimarina mafam aduda jemsing adubu punsanaduna apunba jem ama olalami. Adugi matung mahaksu ibilsing adugi makutta nung onkirami. Asumna jem machet sing punsalaba jem mapum adubu mafam aduda yamna tamthiba mawongda pokhairaklami.
asumna pokhairakpa aduda mafam aduda leiramliba evil spiritsing adu loina mafam adudagi mangkhirami aduga matam aduda nong taraktuna makhoising adu nungda olambadagi masagi oiba miyoibagi formda loina olaklami aduga dragon sing adusu loina masagi hanagi fivamda matang asida nong churakpadagi loina olaami aduga turel leiriba ising kangkhiba mafam sing asisu loinamak ising ngakta ngaira ami aduga rayagi mapa asdusu mafam aduda rayaga thengnarami dragon sing aduna atiya mathakta yamna harauna songfan tawduna sanarami aduga matang aduda dragon sing adu punsanaduna magic kaya tawduna sisubusu matang aduda hingkathalami sisuna hingkalakpa adu uba matamda raya aduki matik haraurami adugi matungda raya amadi mahaki mapagasu thengnarami aduga mafam aduda leiriba miyoi sing adusu magi oiba imung manung marup mapang singa loina thengnarami matam aduda rayagi mafamda sisuna magi damak gift ama puduna laami madudi sisugi matungdagi leibak tokai na takraba praja sing adubu pulap punsinduna makhoigi heart leibak aduda punna laami aduga makhoigi hanagi yamna harau tayamna leiramba kumandra leibak adubu amuk mapung phaba kumandra leibak ama oiduna yamna harau tayamna ullaba matungda nungairaba film asi matang swaida lusinkhirami ngasigi aigi explanation asida asoi aran jawrabasu mayamna ngakpiyu haiduna mayamgi mafamda haijari